Çalışma ortamım bu şekilde. Silikon, makas, jüt kumaş, tencere, şöyle bahçe teli. Bu telleri tencerenin etrafını dolayarak şekil vereceğim. Ve olmazsa olmaz kahvem. Hadi başlayalım. Bakın bunlar yapılmış hali. Bunları daha önceden yaptım. Temiz bir görüntü sağlamak için özenle çalıştım. Telleri daha önceden eşit boylarda kestim. Şöyle bunun etrafını saracak genişlikte olmasına özen gösterdim. Şöyle en üst kısmından yapmıştım diğerlerini. Çok kolay zaten. Şuradan hemen bir kıvrım veriyorum. İşte bu şekilde daha yaprak formunu alıyor. Balon mu desem, yaprak mı desem, bu formu almasını istiyorum. Üstüne koyacağım, yapıştıracağım. Sonra içeri doğru kıvıracağım. Da yapıştırıyorum. Sonra gerdireceğim karşıdan. Gergin olmasını istiyorum çünkü güzel bir görüntü için. Hemen şöyle. Arkası, önü de bu şekilde. Bunlardan dediğim gibi 12 taneye kadar yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra diğerlerini de geleceğim. Bu arada şöyle açıklık gördüğüm yerleri tekrar sabitliyorum. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi 8 tane yaprağım var elimde ve şöyle bir halkam var, ahşap halkam. Bu 8 halkayı da şöyle bunun etrafına dolayarak işlemimi tamamlamaya çalışacağım. Biraz zorlayacak çünkü teller kalın. Sonra şöyle bir tur doladım. Şu an zor olmadı bu kadarını yapmak. Yapraklar üst üste olacak. Potluk olan kısım burasıydı mesela. Hemen şunu şöyle kapatayım şununla. Ben burada 2 yaprağı sardım. Gördüğünüz gibi diğer yaprakları da dolayacağım. Sardım demişim. Dolayacağım halkanın etrafına. Doladıktan sonra geleceğim. Böyle baktığınızda çok güzel. Ama şu iç taraftaki görüntü hoşuma gitmiyor. Ya bir alacağım, burayı kapatacağım. Ya da bilmiyorum artık. Hepsini bir dolayayım. Ondan sonra karar veririz. Şimdi ben bunu bitirdim. Şuranın görüntüsünü iple sardım ama hoşuma gitmedi. Alttan şöyle gözüküyor. Neyse şimdi şey yapmayayım, oynatmayayım. Bu taraf alta bakacak. Yani tepeye baktığınızda göreceğiniz kısım bu temiz tarafı olacak. Öyle karar verdim. Şimdi bitmiş hali bu şekilde. Şuradaki görüntü hoşuma gitmedi. İple doladım. Yine tam kapatmadı. Çok güzel gözüksün istiyorum. Arka tarafı da bu şekilde gözüküyor. Burası yukarıda kalacak. Şöyle asacağım. Ama öncelikle şurayı kapatmak istiyorum. Gözükmesi istemiyorum. Onun için de bir halkam var. Halkayı da bu şekilde yapıştırırsam daha temiz bir görüntü olacak diye düşünüyorum. Şimdi silikonla bunu yapıştıralım.
Görünüşü şu şekilde oldu. Eşim geldiğinde astıracağım. Sonra da asılmış halini size göstereceğim. Dıştan görünüş bu şekilde ama havada olduğu için zaten bu dış yüzeye gözükmeyecek. Bring over the other sterilized instruments, please. Right, Kezzy.